no habang ikan na kani Apo iti barong nga tawin iti biyag mo ket kasabay iti panagkarkararag mo ken uray pa iti panangamong anya pay iti kayat ni Apo Dios nga aramiden iti biyag mo uray met iti tunggal maysa anya tayo antayo nga ibagbaga nga bakita kon antayo ibagbaga nga nalpas tayon ti trabaho tayo or nalikudan tayon dagiti nga banbanag when mabalin nga nalikudan tayon dagiti banag nga araramiden tayo iti kapigpigsaan tayo ngem adda pay dagiti kailangan tayo ken mabalin tayo nga aramiden habang tayo ay nabubuhay dito sa mundong ibabaw. So laglagipen tayo nga awan iti sabali nga makaipaay iti daytoy nga banag ken makaipakita iti daytoy nga banag no saan nga ni Apo Dios. Isu nga constant kuma agtultuloy kuma jay panakitungtong tayo ken panakipagrelasyon tayo ken ni Apo Dios. Adda dadi jay instances nga idiubeng ket naka aktibo iti panagkapilya, panagserbe, panagkararag, panagbasa ti Biblia. Ngem iti bumakiten ken lumakayen kasadot na mitten uray no agkararag payen. Masapol nga iti panagbiag tayo iti inaldaw-aldaw tapno makita tayo nga adda pangget ken plano ni Apo Dios kada tayo uray pay no han tayo makakunkuna ilen kunkuna tayo adu dagiti saksakiten tayon ngem habang tayo ay binibigyan ng Diyos ng ating buhay ay mayroon siyang gusto sa atin at